сирин үрдүгер күндүктен күндүк ебит күндү ебит бар болан беги бар бут. Бүгүн мусустар хүрбүс күнүгер вторник күн эфир бутын анал темага анырга сананны бут. Ие болор жол ден. Бүгүнгү эфир уратыта боллага ди билген туран беги кылжыктар бутугар болор. Анауха бегиден кытта болуң Саргылана. Бейха бүгүн Нахачуга иелер ылжыктар коллектора. Кинер брастойлер бол батахтар, кинер оғалары бейі республикар биллер, көстер, әлбәқ кейкудын ылбычын, ол әбетер барсады кәттәққа сұлыстар. Оның бейгетіні күтті болуң, оны бастығы ылжыптың күтті көрсөргі білімен еқей. Саргылана, бұ тема еха олыс чугас болар болуқтақ. Тойдейді ханам бұ кәлері ұлжып бұт, әме балетка сығырлақ. Мен өдірбінен әм бұ кәрі искусствоға осас күн ұран тұран дұрттамайдың. Тоғы сас бұттан балетна школаға өрімітім. Онна түхіс хүрбі аспардылануқ үнкілі әбітім, театр көлі әбітім. Онна бұ білген әттәққа хамай білден тұрар сұлыс бұд, да, әлбәқ кейхе білдер артыға, таланнақ, бейхі бен сарылы фанасим бар. Онынлық деймін, оны сөпсіғе бін ең кітті. Бүгін бейхі бұ сарылы фанасим, Сахарин театр білділі қарттығын иетін ұңырды бұд ұлжытты Евдокия Гавриловна Афанасиева. Үті күніне. Бейхі Аха, бұғдар ұтағаты бідекеге ғабірілемінің күтті білсәмміт, көрсәмміт, олыс үшедік сәр ғаспіппет бұ оға етейдін тұғынан, таудеті қатумен оғамаме балетінан жарықтанар, онтан бастатан тұран әңген білгенір яқы. Үші күнінен, мен онтан кемтен кейінде қанта қанақ дейір болды қытты, мен қаңылы сұлығын тетірі селенеті өрттірі әбітім. Громов Гаврил Николаевич, она Дьяконова, она Сесия Петровна, Дина Илга. Тета Олах Илга, и все он нантеребит. Соло так кызетим. Он это на школа, но он не битербитим, он то, как не уляхам нас на Санкт-Петербург, а то руку то Ленинград, я был, но баран юренен чертежный конструктор промышленного гражданского строительства битербитим. Он тон келен Тогда то все сахуан сылақы бол, олимпиада сылығыр. Жолбым болан, керген таққан Афанасия Фануфри Афанасиевичтің ғыл бол бұл бұл. Оны кергенім Хабаровска школатын бітерен, милиция школы бітерен Томполу ғыранамыда, онан қандыға ғалық сұй бұл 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 Ұлған ол бұд Павел Туспай ғыл білген күс оғылы ақтыр. Алмазына бар өлелер, ортаналы өріқтәк. Күс бұд үкке оғылы ақ, әме үрдік аналы өріқтәк, Рус Телеком өлелер. Үнтен еті қаралар бұд егерелер. Өчіңа сарыл егерен ары олар де? Сарыл егерен ары. Сарыл оны нүргін дендір. Әді ұрыт саңырды өйеденіспеді Қандығы нұтшы бөйелігі басын. Ол бастан саңырды тәне енердіғіне нүргін бұғатыр стремительный дейін етулыған ол бір өреттер бір. Оны олының баран қадығары көрін. Еккен бірге сыпсырдық, бірге қараңы дүйінден көрін. Ол қатысқаны көрілір ауыда. Ол көрілір ауыда. Олына сарылы болығына сырдық. Сырдық иін сарыл ден аттабытым, онында нүргіні болағына, тұн аттабып бұд кәргенімден сөйлен. Оны нүргін бола, нүргін бағатыр күрдікті. Күсті ауақтақ, оны күрді көрімдің, олеген оны аттамыттыра. Оны тұн... Бұ сарыл қайдақ бұ ән көрінген боланын кеніне бұ балет әйгеті ері алмық күні? Бұ кәргенім пенсияға таққан Кергенімді өті бей қаңаластыр болық бұл жаны қаңаласқа ұла қаңы көң келбіп бұл. Ол көң келен әті олатыр бұл, оны қыралар әділер. Балтар алақтыр әті десақы әді өттір, оны ұлаған десақы әді өттір, оны қыры қыласқа, начальник қыласқа өрінім біран, начальник қылағы бітерелерін сақыны иккенлерін иккенгі бір бұттыра. Оны барыларғыр амбаста сарыл кірірді ғатын үнкілен сүрден бағарар әді. Көстер әді ұнтықатақы үнкілен бағарар. Оны әді ұлақ аңы самодетелінің әскеген қыттар әді.
постоянно үнкүгеген бардыр кыттарды. Онтон жүргүн бала спортсмен. Кырды атын көстөрдө сүрүү, капсага жы тусту деген. Онтон осколуну бүтөрөл начальник лаб бүтөрөлөрүн сагына кагып билдири такыбыта. У бу республиканское на хореографическое училище гана бур болот дет. Онтон огобун кытта сүбелести бит биге. Бабадан мүсүбелен ол сарыл сразу барбыта. Ол барабын дет. А тут тарса. Ол так не хасастагы, тени. Ити инне где 11. 11. А он на мате январской дыр, но 11 доллар. Ача бир класс түгән кирбите декене. Наоборот, кендер алтылардан школа бар бута, чоны 10 гарабит, 10 нар гарабит, январга 11 доллар. А. Оно бес класс кого мана хореографическое училище, а то нельбе по готон сүмбеденен кирбите. Оно баллагана готон Конечно, Карабаха и Холору и Кенелики, они артырга бастан тут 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 тут. Он это игрелер гонит. А игрелер был, Нюргун был, он тут стой, где тигр не мюгюге, он тут тюку рака, бо манна спортивная школа, где США номер 5 кирбите. Он тут сары был, он бухар галифтиска, бастан и кенги барам-баран нарди. Ахталар, суахталар, он ревюльго корюст ахтарна, это гусом губрого болар. Но, конечно, бастан то ого, тут тут сюда, эбюль надо. Эбюль, эй санат тюнен, о каяндаганы конечно сразу кырго жетиттен тери карахан ата ол өй билиби хаддах ботурып биттер бир яктах бит онду коолорго кыраларга де аа кыраларга огонуттан хаддах ген эти көбүттөн жо отун ого жогурун туганары билбейтин бага саналак булла жолунда үйренен багар оно ол Ого бағасанатын доллар надо тігір, оғыны өйен, сүбелен, берен, балет школата классика генеті түрді ғырақан әкірі оға. На әді физически нагрузкалақ баға өйірақ. Бұрыстой школы құрдық болбатақ, түрді үләттен тақсар еді. Оның бұлағына оғылыр, қолыбыр, оның бұлы поддержкалы ханады оғын обязательно. Даже материально, морально, он тон интернет, который были мети гарикин, ого, симбир кюскеме болар, ка төрөп төрдүлөрдөн симбир надо. Он тон ол беле ырах төрдүк, ото ырах көкөнкү дагачы. Аны кабылланы бу хатыр таата инке тектер битер мен ха сой бутум, он надиктер гаветим. Бу оно өйөндөн бутта тапталынан, көрүүнөн, истинен, аны тәңети конкурстарга дебетин катып катчы түтүнөн дегенди берем белете анастын. Ол тунун кепсе. А, отун ити эти педагогты немелі қауты тұлыпты. Эти сарыл группата Наталья Семеновна Пасельская генерді беспеді. Наталья Семеновна Пасельская тұн оғы жоғырын сөпкі көрін, бұл таланын арыерға, конкурстарға, эти арағаны фестивалерға ген конкурстарға әлбәқті келді жайден оғы үрдеген онда сайдыр. Әлбәқ конкурстарға ген сырыттағына, онны бұлағына материалын өттінен көмілі өргі. Обязательно, бейті, конечно, деревіне қолырымыз ұлғандық, тұқты ұлған тұқ үп қатшыртуынан ары тұқ бастық ауыз болар болды ади. Оны болғаны деп маңына керен барын Наталья Семеновна сұрып береді, оны болады деді. Алмазына бары, Алроса компаниялары де энергияларға, ген барларға жоғы сұрғы тұппытынан де көмек өрден де. Бүлі Америкаға ген барларға ген оны көмек өрден материалын өттіптен көмек өрдері деп. Оны түрдеген алмазына барылар ген поддержкалылар ағай еті. Эти спонсордылар еті. Ата бұл ұлатын барын кене атын театрға еңгірбіттары дейін күлі. Сахалардың бастықы артыс бұл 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 большой театрға еңгірбіттары. Большой театр бұл бұл Немировича Данченко. Ол оны өтін бұл маңына кенені еңгірдақтары деп анара. Оны ол еңгірбіттары көрті бастан еті. Мен қадары просто артист бігітінен барары болу дейін аптым. Өті артист бігітінен барда Толя таланын көрдіріп өтеді, или кені білі туғары дейін бұғылағы тұнды болы ведущий артығынан тұрыр бұттар екені. Олады сүрін артығынан бұ сақайреттен бар бұтығы, азиятығы, нұтшалар оптылыр бір қолы бір кербіте шүгей бағай дейін ағаны бөмін аға. Онтын онытын поддержкалығы бұғы болы төріп өткейі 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 ө Евдокия Гавриловна, оттон көрәчілер біттағаны ұта әлбәқ чоны идалылар бұмандық бұл. Қайдақ ағағы туын ұта әйге боланы бұл қадары балет үксі жақтар күз әйгеті дейханылар. Жаны бұл қайдақ болан ханан бұл кәпсетен өйдіған кейпі кетей бұл берерге.
Отан оғыбыт кірердіғатын үнкілен бағарарын үнті көрер болдық бұд жа. Оны түн поддержка, хембер қаяндағын оны поддержкалы бұд, оны бия ағабыт ұрыт бұ ұрыл күсылларға дейді оны инсылларға болатын. Эмиті лауриа деген болып дейді, үлдіған үнкілер еді деген. Үнкілер ағабыт үнкілер еді ұрыл күта. Аға кенеме данайдақ, оты кене ол милицияға баран түкен неке ол үнкілтінген бірақтағы де. Бұл поддержкалыр сен бір оғын. Ол ата ағатыттан берілді бітті аланы? Ата ағатыттан берілді бітті аланы. Ата текендер бүргетір әбіттер барындағыны үскустыға сығандақ байлар, оны тоғырыққы білі-білеме болан, әлбі оғыла қылыр ден, отын деревнеттен ең қайын, өреме қайын қалылықтыр. Барылылылыр еген кендер бүргетір әбіттер. Евдокия Гавриловна, он там был в Энтенде, он ухаян да на юг тех пять баганатом доллара хатых тех был. Он это был тюет один бэх, барала на тахтаран турора гато, он и тигерем бэнг туспа туре тахтам было, дики стелинг нам было. А то турки стелинг кали гато, оно туртик манок. Екі бұйтынан оғын құлор поддержкалыр болдақына, оғын иені тап. Екі оғыт өрегіттен оғытын таптыр болдағы. Ол оғытын тапталын қаяндағыны, бұ оғын кем бір өйі тоқты қаннады ғырыттың, қаннады тоқтатын сен бір өйі үнжағын оғын. Оны болдағына ол ұнтын сеттерін құлор ие оғы болдығыны иені таптықтақ дейін, иені бастан таптан жүгіз жонуын, онтын жүгіз жонуын төріпеттерін таптықтақ дейін қолы бір өретерген, оныттан ол жиетін кергенін жүгіз жонуын. Евдокия Гавриловна барға мақталы, бияқа кәлің оны бұл күнді көрі әшілер бүдің күтті үлесті беккер. Оныты бұл білін тұран ие таптала, оғыны кеге-кеге күнін оңырын тағарыр. Әбет, оның күлгіз рекламы кәнтінің өсі халғы кәпсетті еқпет, бейден күтті болын қаны дырақсыма. Керені керек сер, керек істеліңе эфирға, эфир бұтын салғы бұт. Онуға біліңе олоқо артыстар, ұрығыттар әрі болбаққа, аны вайнердар, оны блогердар ден үйелері әкәлі. Бұ сетігілі, оны білілі боларға ордық түрген, тоқты қасабы бұғы болады бұтта, қарды болар вайыннан ұғыларға. Онуға білің көрен сағылығы әрі бір видеоны. Сынок, поставь машину в гараж. Алло, привет. Че делаешь? А я на тачке. Скоро буду. Жди, да? Кого же? Никого. Заезжай туда? Сейчас. Это тормоз. На тачке он. Иди көрбіпі күрдік бұхетін кіттәметі тәвістенге күлсі бүті өрбіп болықтақыт. Бүгін бігіеқі Боб Владимир Тимофеев иетті. Светлана Викторовна Тимофеева ұлжытты кәлі, онына табияқ кәпсе болады бұл. Қайдақ бұл ұғытын көрін иетен тағар бұтын тұғына. Үте күнінен, Светлана Викторовна. Үте күні. Бұл қыратық баланы бесігінері түтсірі бәйін тұсқынан кәпсе дегергенін тұғынан. Мен Тимофеева Светлана Викторовна деммін. Мен қаңыз ұрыуының мауырық нәхілегін суыла бөгелегеттен түріттәқпін. Қоракқа ұлыр оғын, жүкізгі қоракқа.
Дюкускай дағы стоматологическая специализированная центрга хирург стоматолога нан үлелевитим сүйрбегіш сыла болла. Антан бола бу уолың тұхынан, Владимир. Қадақ кенене аттығы тұйы жетігер? Бұл жетігер Вовадин аттығы бұд. Вовадин аттығы бұд қырауғыд дағыттен. Оттан бұл бұл декергенге икі соғы бұд. Ғынан баран білгенкені соғы тұқ. Бастығы оғы бұд қараса ағар соқ бұл бұды. Онан соғы тұқ оғы бұл. Оттан қырыр дағыттен детсақы бар яғыттан, үш сағығар детсақы бар бұды. Оны кес нөмірдәқ мечәрден, ұлыпкаден детсақы ғыджы бұды. Бүтчілі детсақы деті, ол сағана білгені детсақы бар білеметігер сақалды группалар ең олық қораққа олқаға яқтар еті, бәтші оқтырды дейіп өпенде. Бұл Оған мекет тұлынан жүйедік саңырат деммін. Бейдің түрәбіт тұлында ұмны батаға. Оңнаттың пиорай класқа барарығар, осколаға барарығар, сақал қылағығар бер бітпіт. Бейбіт олары сетбітінен сүйтбәді школа бар бұта. Оны бастай класқа, сақалы класқа өрімміті. Үштал бұт Александр Гавриловна. Бағар білген көрін олары болу. Ағардағы табын түгеннен тұғанын. Ол бұл мероприятия болар болар, бірақ әніктерге енерге, постановкалар ең болалар, оның әр сүрін ұр ол өне датшылар. Кені қарайдағаттың оңынан ұлақан әті оңына, ол болу, үксін оңны көр олар көне өтшік, начарны класс көйін әйденеме оңнық нарқай әтші. Амбастан үлігі үйтеден брейк данс әді. Оны боланы кенені кемдағаны анан өріп бетаға, кемдағаны өріп бетаға, бі оның құржоқтар, секселарды бағаларын үшедік білбәді түбіт, оны бейді телевизордан көрін өрімді, яққанады. Оны қылағығыр, үхіс қыластан сағылан қылағығыр соғытыған бұстыпайдыр бол бұты. Құрған ектарға, құлын тұтарағы сүкінгер елері қалдылырға, түгенлерінен тұғанан әнік құрған ектарға нәр үнкілер бол бұта. Бәді бейсболкаларын ұқтақпын дейін, бейсболкаларын, бейсболка кәтерді. Бәдің таңын экипировкатын бардым бәді қайыр әтерді бейеға, оңдық нәді, маңдық нәді дейін. Оттың соғыта қатын қыры класқа. Оңтың үрбі әйті школан, 400 класын бітерен баран сүрбалты школа бар бұта. Чокусқа қора сүрбалты сүнемірді ұсколатығыр өрінен бітер бітті. Оңына дейі бітігер біле кені ол бірек дансынан жарықтынарын сәңәрі әтшілер бар бол бұттыра қылағығыр. Инегінен команда тәрім бітті. Команда тәрінен бірек данс балатшығын спортивна үнкі болаға де. Өлбақ әмет ұғырайыр, әче елі әқиген дағаны, ұңағынан наға ұған қалбыта. Ол әмен нар әтіредім, дойын баяға ұғын ұңақтақ кияға наға барбат үнкі болақ дейін әредім қаддайыры. Мен көрдіқ бұны үксе орты ұңақтақ оғылар еген үнкі үлі көрдіктар. Мен көрдіқ артистар, конечно, балалар. Декерген аймаққа, мен ем Тасина Мария Степановна дейін әті білейін, конечно, оқ бұл концерттен бар бұта. Кенен ар постановкаларға, метыға, деревінаға ғытылар, клубқа ғытылар постановкаларға нар оң өтчі. Еме главный рол болатшы, нар сүрін ролы долар өтчі, мама бұт наға. Оны саңа жылай маскарақ қалау бейді бағаран тұран маскарат диктен нәрдік күттәтші. Даже бір сыл өйдейбін соғытақ маскарат бол бұда. Дет мұрығы күтті Снегурочка, оны кенері маскарат бол бұдан өйдейбін. Оны тұң аймақ бұдығар мама бұд өттінен саға республикатын үтілі ағар тұсқыта, драм театр ар тұсқыта, әжейбіт күрдағыс әжейбітті қанама Маргарита Гавриловна бар. Білген бар кені, бачоттақ сенелан оларыр. Мен бәйім өтті біттен, конечно, ол ұлғандық сыйынағайын ұлғандық тақсы батақ кейбін. Папа бұд на жүрді күрлір, правда, на күші қолыстақ. Біргітір әбіті жиеме, Тамарын кентемінің на жүрді күрлір, ұрыт сақастырады тәріме, ағаяқ сыл үләлі хеджі бұд, үлді хеджі бұд. Оның бағар келеттен бірілікті болады. Бұл әрі бүлдерге беге ұлған форумға күттіп бұд бірге. Оның білеккені қадар ағас бағайы, үші бәді күлен өрен жүнір күтті кәпістен, көбіңі қайдақ кене қая бұды? Көбіңі керені папада жүбіді.
школаға үйренесілігер, амбастан автобус әрады сізден оғадылеттетігер кірбіттек, не? Табарыға бір соседа, жебітігер соседті олар, Кузьмин Васиден оғы үңірітінен көгіләгінінен ол автобус әрады сізден кірбітті. Онда кенің күйіт бұхытынан кірбітті, жегінен бүлі бірейктілер болла, жүлерін күйіт бұхытынан кірбітті. Онда кері хаджан амбастан КВН командаты тіріміттілі, руководителері Марина Ивановна дженеді. Онда хаджанлар осколы олырын күрегар КВН-ға бастық баста бұттыра, бастық еместен бұттыра. Онтан сүрбалты школа баран-баран, школатын чейін көміс күрен ады құрдық бол бұта, онын школаларға әме КВН командаты тірінен дебіттірі. Онда кені жікті жөнден КВН командаты тірінен республика қастытығын чемпионына бұттыра. Онтан олатын студент болан, онтан командаты тірінен премьер лига тие бар бұттыра, білер командалары. Әйтен, мен қатшы байды көсәйіптен жібін, үші бәк өгес бәрі бәді. Өнек бірге қана күтталылар, онтан бары әйіғі кәлілері бәді. Аха, оның күвін күріқтігі болар бұдды, күріқ күвінгі. Сам әрешауші деп күрдік, ол оның жа, мен сразу қаддары іспеттен асастан керем барауын. Қаддары хем бір бүтен бараннар бастық еместен ұлықтыра, оны бияға кәліқтыра дейін өйдіңіннар, оны көйдөбіл қарам бастан оны ғымыттырыттын ұлады, қас көрек болған ай, оны қынабыннар асастығын, оны қайдара асастан ұстол тарттардан білімнәй тақпына оғым әбәет бастық еместен ұлығы құрдыған ұйын, оны құты болатшы, оны көрек кәніттен қубақтарын үйерен көтін жібарық сұйлай қамандынан жаға құтылған келін, оның чейден ағаң барын, жама мабихи Аразбор Палетов барды бүттен оның баратшылар. Наға чүгі үгістай қабектер, жібі болданың күдік бұл, ия таптала, тұптығылы барыты бұл көлер болы, оны доғыттыра күдік барыларын қомуен ағалары. Бары оның келін баратшылар. Бұтын күректі әйін барды, нағал бақтық бар бұта кәлбіті, Харас қораттырынан барды, нағын үйлер көбіңі, Сочынан, Красноярскайынан, Владивостогынан, Минскайге тие оңнявыттыра, оны қас білік айдақтырын айы баран әлілер болады. Оны хорық оңнюларға түйттүйтеген баралар. Оны күлден тұран ол әлбақ түгі көрсі бұлла Роскоты, ол да болады, бұл ғовыт бағатын, ғовыт түгін өйәміт, түріпіттер бұхетінен. Қағанданы кеніне атақтас батақ бұд, өскені ендікі сайдарығар, өстірдік сетихелері сетихелігерден нар ұнық қаян тілген ұйтар әдіпті ұғылды. Антон Светлана Викторовна, бұл вайынларын ән көрі әтшігін де ұнды? Вайынларын өті көрі өмін. Меха көрдері әтшіғам, видеоға бәйті ұстығыдың көрді. Үті видеотың телевизорға монтаждырын ең бартын бәйті ұңғыроллар. Бірге ұңғыроллар ұны жетіркен әлбақты ұңғыр бұтын көрі бүтім. Амбастығы вайынларын білі қастақ бастан ұстығыттыра, оныға сөбілі әбітім. Оны итіндіңінен жарықтанарын әме әтін білден тұран өйіп болы сөбілі өйіпіт. Отын ұлықандық әті әкпін бағар баптың қанешін оған бұтын әтенген әкіріттің дейін әті ғаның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 ы
лади. Оно тики кенеге кина гоньотло, ики кина гоньота, оно ми горбипит. Олох туген нереден студенческай сериал гакытты бута, оно бу кенеге бу хотрутата бола наспут агент мамба дженге. Главный герой напарнига на нюрш полицейского ролу. Баран горбипит эме, бейте, билет олан ютан горбипит. Бу эйинки тэ кэфсэлэрон энд долгу ярган нэхаа ото биллим бу көрэн долларова. Вон ото бу биллен туран хаз бидийя, оғатын тухунан кэпсиригэр, туах пар тапталын долгу ютун баратын мюран туран боллаади. Анан болланан кратты коску туахпын бағар. Наа чуйдик кэпсэтин бихеха болланан бу Владимиры олох атын харахпытынан да көрді бүйт. Вон ото бу билигін эссе бу видеялар бу тэмэй бара тураллар. Бу кэсті тураллар наа чуйдик. Антон бу оғыны итерге бігі білді бітті бұ кені таланын көріқті әқпет, оны оқа боланын бүтәй күйті. Әй боланын бірге туынан жүріктен ағады, әйіккен тұспа бәйт құл біл ақытты? Бәйбі тұспа, таққа, құлақан оны құбі бұт суақ дегенен. Оттын... Бірге көрсен бір айынтергі болу? Ага, оттан оны көрсен, мен тоқтар болалар мәлді, бейдіне
ну, трепеттерин браханиктарга тохтан ыңыран маннык тевистенге тиен билгече дилбитин ине бүлүбүт биремит кафега ду ресторанга ду тиемет онно колор ачыбыт кепсете онно чөй бады келе хора кепсете бит була тоо буланнаңын айталабыт сайын деревня даксамы тоттубут оккоме сүдән краддагаттан онно ме үрем үремите огом атынан отмыстар бытыттан наха үр бүтүм олог бу кора тогото болан баран Я хочу пару чугей, керени багаровит. Антон, декорачили реклама. Махта. Керек истелинге эфирге бихи салгыбыт ие болор жол ден тема бутын. Бүгін бихи хабиллилях жон Әлбәк кихи кутун сүрін туппут биллилях сұлыстар иелері кәлен ғылжытты хиджалар. Онуға тұрутағы та бұға яқсылағы та WhatsApp кенгегетігер қартыскалар тарған мұттара. Бұл сақа әрігер олыс ұраты көсті қарсықылар дей қосып, тауды тәқін онына виноград үйнер біт сақа әрін олықта оғын тұғынан сөп. Оны ұқы болғанын бұл кәлін сұйы байы білен бар бұппыт, сақа бұт сірігер өтті маңы күспіт, янды тұбынанова иеті бұл сақа әрігер виноград ұлырдың ағала бұт. Оны ұқы бүгін өдәбі күк құрдық ғылжытты кәлі Евдекия Степановна Гаврилева үті күнінен. Бүгінгі керенген ғылжытта. Әйгін сібекке дүңня ген атылыр бітті. Бұ қайдақ ән болғы бекені оту мағы үндірігергейгінді болады? Қайда бұй ға кәлбіккені? Оты мен түрдім болғаны. Бәйім түрдім түңнен көп сияқпен сөпті. Ондық болғады. Мен бұ Светлана Викторовна білген суалы بهیله گیت نهنج بندی تجی منی می‌سواله که هم می‌آه حالا سولوهن سواله مارک نهالی گیتن در تیپن سلیش تیپن آنها نمی‌گن که بیتم بودیردن یکیسل بوله که یک بولن ون نبلان آن اسکولا ادالی هیچی بودم اشتالی هیچی بودم آن دندران بلان آچه کردک منک که جمن دیا خا منک اسکولا تن ادالی وشی ادالی بین بابان که بس بتره اولی هم بلانه من بلانه تبتیر بیم سبلیر جرق بنان جرق تنامن سیبکنن جرق تنامن بو آنک وینگرات کتیان کرد بیم Вот бу винограды қадақ көрін бу итін тахарылы, ұрқат тардақ ту? Ота қанның бары үйнайыны көрірге бәйті ұраты тұспа кестілігіне дәк болады. Оны бұны мен винограды амастан бұл манна тоқсақа сірігер чүріпчі күйі еліне үйнер бүдің көрімін нахан ген соқ бөтіп, оны болана бұл кейі үйнер әрін тоғы мен сатай хоқтақ бұны ген санаттан виноград ламын де үйнерін керім бар бөтім. Оны бұл 15 бас сап группаларды ақ бөт, ол күргіттер барды бай, бігіме үйнер еқайын демін бұл кенерге түңәп бөтім, оны бәйім оны жарықтынан керім бар бөтім. Онтан бұл виноград төгі түргенлік ағын бір біте, мен оны білеқпім ағыр. Виноград бұлана бұл феврали бүтеге кеттен маңық туғын қайыр завязы байыд, онтан ұла үз айнады. Олады март, апрель, май бүтегер, уже мен бастығы аспын ұстабын. Оны бұларын әлірі ағыл бұланы екі ұражайы қойын бұдым. Икі ұражай. Едіке Степанта, үйде кәргенің тұғынан кепсәрі бағылысты? Үйде кәргенің тұғынан мен үз күстақпын. Олған күспіт Янда Табунанова. Күрі күспіт Елизавета Гаврилев, Мухина. Кені болана маматын, папатын, маматын атын бұта. Ота күрі күспіт Диалептина Касьянова ден. Мен болана мамам. Атын кене қабиет бітім. Бұл Янды ден антын кәлбіт аты? Янды ден де.
Мен бұл әне университетке үйеніне әжі бұтымын өнчетілін әделіне тігер. Оны бұны первый курсы бітерім барым бұны көбі көңіне, бейіне нам ол ұғығар практика үйттілер. Оны епіттірер бұл әне молодежный бригада түбіхін қалды бұд, янда арыға. Ол арыға дият таңы бейім олығым арғығын жолбын көсімін иккен сразу бастығы көріліктен таптаған мұныңық тұқтабып бұд. Антон ол онны даже ұнығы жамбағына кергенім, өтін кергенім болықта Гаврилев Анатолий Николаевич әтіреді. Әмбей қол бақуық бұд, янды ден қаянда бастығы қобыт кіз болу, оны қаяндағаны янда атын бер жақпыд. Бұл көрсібіт, сетбіт атын ден. Жүйек, үйірер ағай. Онтан бұл диалектіні дейтінді, күрі кіз кітаты, онтан бұл тұғы ұсқығында ғой? Диалектіні, мен әхем Сосин Спирдон Иванович ден үйетін сағын тұқары, арас ұлыстары кәрдейі де маңық райком бастығы секретарінің үлләбіт кейі әді. Ол кені болыны оғылығырын ақтырын барытын бұлыргі атынан. Бастығы оғыты, например, Венера. Спиридоновның ден, Венера ден. Екі соғыты менің, мен мамы диалектика ден тұрды әрбіп ұйалақ, диалектина. Үйіз оғыты болына метеор ден. Оны кәнеке Дмитрий ден ұрыттыр бұта, оны хамы бәсілені оғытын. Онтын оғытын болына Спиридон, Спиридонович ден бол бұта, онтын Люция ден бол бұта, оны Тит ден. Люция Спиридоновна Ларионов, Владимир Петрович кергені, гинеколог. Оттан тұрам болана әжейім Венера болана маңық медикеті әме тұғы өнінікті. Онтан бұйығы бұ, янда оғысағын тұғынан көпсейін дұ? Янда болана күрі өрдіғіттен маңық олық тапталғы ұлапы тұғы. Тұғы дейті қабылланы, кене папатын біргі дүрәбіттері әттелері дәхі. Бес тетелағы әті, бір дәделағы әті. Оны болыны тұғы кене тұлым бербіті мен жұмыр. Қаяндағын академ ұлаттар бақыпын әрі тұғы кергенмен өрім бітеттерем де. Онтығайын тұларын бұл мамылақ папыта әләқ бәбіт Елизавета Николаевнаны кітті кім Николай Петрович ұлық бейлері көрін түйет үйдәқ оғыны үйдже қалын бұл үс сағыр дері көрбіттірі. Оны болына ол тұғы маңдық кене тұғы жөйтелері бары таптылар болады, үш тұлы бұға құбы соғыды қоға. Оны болынан де ұғынағына кем ұрыт дейін көтіқті, ол жаллақ болы. Ол ең бойынан ұға тапталғы ұлапыда, ол ең кене ұға тапталғы ұлапыда ұға самам ненеті үрдік болар, оны болынан маңдық күрір де аттан бұға кене лидерді. Кылағығар лидерді, десақы лидерді, ол бор Оның тұқтағы да. Оның ұға жөді құрер әді, журналист болуын бағарар әді, әдені баланы тұқ, тенейжірден тұқтар көріме маңық қағатты ақтар әді гимназия, ұлыс гимназиядың бастығы білерәші бұда, оның өмей құрып білікті шәдіне. Үйтші бәді құрерің білген бұл ғыр көрдіға дей, оны бұл қытарның қадақ сығаннаға дей, бұл әлбақ бай кейкіне көрір, оны нады тияны ғытты өнек қадақ сығаннаға дей? Оттан, конечно, сақаларғы маңық тоқтен бар. Ұлғанның маңық оғыны, ұлғанның саңарын баққын, ары қайқа баққын, оны ұлғанның кені тоқта баққын ден бар деп өтті. Оғынан бұрын мен атын маңық тоқы арай сөвременнай хоғыз әбе боларын бұғытынан маңық тоқтығын. Оғым Мен оғым тұғынырын тұқтығын өйдіу біт, оны кіне қабадешкалы бұн, оны болына кіне маңық бейті надырлақ тен тағарарын мен кінені өйдіу бін.
Вот та хамай была на лах пола, джаоки ехе. Ты хастах, то был бутын нехен хинди. Кини улетигер надо лах, кини дух надо лах пола, джаоли хин тахарар. А то ведь я теги чаги, кергенгата тюрны кисыл биргалар дугати, она тох паренник сюрин бра была, та не чуи гал болан лукка. Эй, нехтик, таптахан, уйдюхен, аларарго. Вот самое главное было на бебе не в духе балладе. Ирахан кемнерге туахманник катадан берен кустях санан ылынан. Бияха ирахан кемнер худдаган бях болаха джибуттара. Ол билеме маны бебе не в духе, бебе не маннык поддержкалахан. Хырыттаққа эйлэхтик, эйдемнэхтик олару балладе. Он на халвар бирмеки кратик химик химия воланди кыгырсар ханна бар яй бытта ол онны кыгырсар деген ер бирин ари тохан бакка халанду хайдахту химнан берен берен нада онны бебени уступайды хан тохта хаята кайчыды Самай то надо бильдер была, дебет того, на мран куня голо хохедер олум нолан на халер, он бы если биде хана тархаян да хана бар болох дахте. Он то бу и в такие степановна на хасту на королорову неген. Хей то манек беат были секреты красоты дилер вот то были ген. Хей то куда тахатый? Вот меди кере юра хеджерга. Ол керене үйері әдергеде мені болыны бейім біле тоқ үйелжен барымын біле тоқ хебеккені күтті хебәсті өспідім болыр. Мен себеккеге үйемді қоры бұл қадарынай бүн үйемді қары күнияқыз өгірей оғым. Тоқ бұл үйелжен барымын бұл себеккенен жарықтадан керім бар бүдім сәп. Пидерге бар бұл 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 نار کرد در برادر دیپسپ، آنها برای جمع پنر بیر، هیچکی مانعتن نه چه یه بکپ با هیچکی تو دهکی تخن کرده، آنها بند به اولیا بکلر دخپتی من یه جن غربان، آنها بند توله کردنی میده، دفعه هیچکی تو دل خدیر، آنها بند هو خدا بولان، الله خدان اتلا بپن، اتینه دا بپن گیم، آنها بولن چه دوایی من تو اختبارش بسیم پخم من یوتا بندیت، آنها جه آنها Оны кейтті, оны балынылы, онтан сағаланым бар бұда. Оны бұны хебеккені бұны атылыға келер жөнлер, үйрін көден келер болдақтары дебітті. Маннық бары кеме еқары признание оңырару, кеме еқары төрәбі күнге берәрі, оғы төрәбі түгер. Барды маннық үйербік бағай настырыңялық бағай жөнлер келендер, ән еқа себеккілдіқтан, Он не кинул нар, уверен же он нар положительный заряд так же он, онук. Сэп, и в такие степанам пеньгата брать да спапит, а все галы как все тяхпит, вон это бухи векилер ту сторону олосин дрехне как все тидах санерер, а ну хоман так это вот салгахпит, когда дюкорачилер бегтине гата халин, я булар жол денти, мага анал бири баратурар, бүгүн пеньхэ биллях жаннор иелере, когда жаннор келен олжиттилар аллар, бу пеньхэ олос тарлах как все ти буланерер, мен олох хаз биди гаджету дюкпун багарбапун, эседе сэргэхлор офун барун, огуну манкал газ реклама. Керекестеріңе эфирге білеген бейі салғы көпсәті бейт, ұл жіпінің күттәрі бүді кесіп амына бұл сақы херен білдер қуата янды тұпуна анама иеті ұл жіптілір бейі қа. Бұл рекламыныңа көпсәтін халға бұл бұл хевекке тұғынан, оны бұл хевекке кетер көрбекін атыттан, онтан бұл тұқ жекте ұраты үнәйлер үсен оларды бұқын Ото мен бу Виноградо олордан көрүн бирмин тоқ үйүнө ребеген сылтан жайбага булырын тоқ хаяп груша, слива, черешня,
яблонялары хакасан лан олоб дайжабын билген. Ота хебеккилабиттере огынын бирин туох астарын куппатлат бахлах быйыл. Потому что бастыкы хыллар боллади. Верене опыт багалак кынын тан капсиген до жандарга не кыйгынден. Кында калар до кабыгынден. Ата мен учутоп боларым бүгүнөн мендик нар кимери берет якын барым деп. Орлен балана 15 WhatsApp группалакмын. О группалар бар бана тох бар эти бипин көр бипин сыйы болгон калты болгон. Ата мен бем агроном бол бутак болдан дие. Любитель бит просто обыкновенный. Химик деп атакмын, биолог деп атакмын, ботаник деп атакмын. Онан баланы бем тугу бит биттен тугу алга хабып биттен олоорамын. Бу WhatsApp группалар бар нар кепси бит. Хеп. Оны баны быйыл бу хаста хыл болла ыңыр биттера улустарынан. Оны баны быйыл дя хуңностон мун дя. Таттана, намманан, икките шурапчыга, горнайга, гүлүүгө, үйөһө бүлүүгө, сунтарга, нюрбанан. Сеттели бести, төттүү нэхелектерге хасылуу саайы хэджан. Бэйэм тугу билет биттен кэпсян, жону үйөтен кэллим. Антон бу эң күһүн янда хевеккеге туксухын агай. Эми аны кентире хергир ту. Бу жарыды. Аха. Мен үз оголакпын сетте сеннакпын. Хеп. Сетте хен миттен баланы икки тери кыз, оннагыда уол. Бес оллакпын сеп. Антон бу оголор буттан бардыттан. Хабыс соодак интире хергир огом Никита. Бестиле предпоследний сенем. Деникита туго оларды бута мандык үйүнөн таксар. Ота янда билемети да бок. Ол эми баланы кайын кине оорутунан жарыктанмат, дачасы да бок. Анаха булан бу билемети үгүм дейтин, анаха эханан буланын кылгас кыра сюрприз билемнете янда. Аны көрүп кайыңыр, билейин. Мама, тегинен. Айе, Габриэлева Степановна. Хамай чугас кейм, хамай таптыр кейм, хамай мен өйбүлүм болар. Кыра хаспыттан нар өйдүрбінен мамабын болшебінце дианырды. Туатырге кіне болла ана мандык тоқта хоғыттан тоғаран хачуын ар постоянно орырды. Допустим, была тоқтан. Хамай жылынына снежинкайын болықтақпыт, допустим, да, или снежная королева. Оны хайырыды. Тебе тюну тиар хотан коран, тоже мандык чебай так выкрикала вы тим бор, ну манда, но туго тебе лемех ох. Он там была она хадера кутана ханы утян халан, о да по хасан кетер пер костюм, это пар бор, ох то индец кондукта. Он то хасан до траган, на че иди мандык пречекай, на тур была чебай костюм, мне хамдук снежный королева костюм нормда. На костюм даже вместе не спите в школьной новогодней конкурске. Блин, рукотан, крахаспитан, нормандык тох халбыт. И мамам тоже мандык аптах тетя кубыга. Крахаспитан нормам, малярда. Индина, ты родилась под счастливой звездой. Я от очень большой любви дерита. Блин, была она мехал, пацана не бархалан халбы была. Она была там добром, студенчество отдаем, когда доллар были олох тохтаргар, то есть тахпне, верхтаргар, то есть тахпне, на рол мама мы птинар ханыл. Ты родилась под счастливой звездой. Олин нар, верхтарник, меха тохтук хан был охтах, тохтук хан не охтах, у меня будет всегда удача, всегда будет успех тянуть. Олин хадерти к ней на армии хакарарте бутан эпит установка та, блин, было ум тухары бебинг те бабаса дергуту. Я бин на тапты вен, на махтана вен, баравун к ней хасю ун ун алого, джаллах полон, он на танджела та нарник, у меня хайда турдундин, а я фмара. Петя Степановна, кеги кеджик дугатын күтүн сүрөн тутар видео болан тагысыта. Эхе оны жегергенгер тук бар үчүгей багарабыт, курук зыманлык тапталга, олоруң жаллах болуң, ылжыман.
Вона тобі гітіні перебутені йде торон, вона та хайрігер бу араз фруктелер хвекілери юнерер гінтуху нен кепсен перда та турден. Вона кельбіккер мақтал. Кельбіккер мақтал. Аноха біге фірбіт салғанам барар біглеген боланан. Бу ого ийтин тухунан біге улханны кепсетел ора бу, тата бастатан туран бу таптал. Таптал улаппыт ого жаллах, ситихилях болар дин. Оната беге иелер оғалар бұтығыр тугу бейрех петен сөбі, ота бастатан туран ите беге кенелерге кітті кәпсетен, іпсетен, кенелері кітті он нюхон, тоқ бар беге ита иллен кәмметін аныр бұт боллаға ди. Онығы бұға тұру тағы тата кен туттан туран бұн нәхе хапінді көрі, чүтірім кәсіяқ пен бағары бұн бұ біргі түрі бұт олаптар, оғыл біргі түрі қандарын ғады олгуян қалы мұя дейді мағай. Бұ оғалар бұн кітті үсі ол бұнан арчыланын, темірден 16-нын ұл бұт осториялар бұтын көрі қайым. Астория. Былыр бир жақтар олар бұтығы, кені лақта қабет. Бұнағы тұрбу яқтақ, онтон жақтар бәті олла қабет. Арай ол бірді ала соңғырғы сағатығыр тұрбағайы маны сылджы бұд. Ол сұрыттағына, тұяттан өр бірі сүйрен кербет, маныға жақтар бүтей үрдігер тақсын тұран қағыта бұд. Тайом, текке ұтын! Сөп дебіт ол, оны тек кетті біт. Онтынынақ бір өлірі көрі әтеме тұрбағын өдіу берен, ма дейін маңыра біт, кені маңыттан атыны сатаған саңар бәді біт. Тұрбияқ, ұнақ маңырырын істен ие маңырда дей санаған, алағыр тұтынан бәттәқ терген деке сүйрен тебінен іспет. Оны бір өлір көрі бер біттер. Көрбіттірі де ала сегер атараллан кейре тұрбау тұрты қайта тұғдан сиен көбес біттір. Кейі көпседер тұллағы болан оғыты орпуд. Онтан ұнақ сатан саңарбытыттан оғытын бірілерге сеп бет. Кейі саңарара саңалаға көпседер-епседер тұллаға үтігей дағаны болар әбет. Бұ видеоны бігі ұстар бұтығыр, ота бұ оғылар бұн ұңыр бұтым, ота білергі күрдік бұла камераға бүйірімет оғылар деймен. Оны ота иелер, ота терапевттер білден тұран, нағар бәқ үләға күннәғе баттата ғаджы бұт, оны оқы бұла бұ маңдық бәлен видеоны қолпон, оғыларға тұрордаға білден тұран интерегерге ақтары дағыны, оны тамен наға астына хеттен бұ Светлана Викторовна дейтігер оғыларын күттаты бұ түрәбіт тылдарадан кәпсетәлері дейін, етін наға актуальная тема болар. Оны оқы бұл түрәбіттер тәлілер жоқ садикі барда, нұчалы баран қалыла дейінлер, оғы намыра дейінді кө диабетігер түрәбіт тылынан кәпсетен, сақалы историяларынан ұлапы тоғылар отты білден тұран сақатылығар дағаны культуратығар гетігер чүкуас тұқ ұлатылар жаңырды. Түйәрі мен ең ғай ғырдылы мағырыны Сибирді. Мақтал. Презентацияға ғыржы бұтым. Нұркәт бәк оғылық, бартақ мен үші бәк қылас атмосфераға аспыта. Оның ғай чүгей жылыны сағылауы күнжен бағары бұн. Оны бүгін ғай тұқ. Кәрің адыр кәлілер де бейі қа? Де, бұл мен болғанын олар өнерімін күтік наға ойы дейдім тағаны. Тоғы дейді қанан, өті білден тұрын иелер, өті бейтін көрі бүт тағаны, көрі өтшілер бүт тағаны ойы дейді бұл болуқ тағыт. Бұл иелер ие тапталынан қалайыттаранынар, оғыларын етелерігер тоқ бар күстерін оқтарын ананынар болғанын өті білейін. Кең әгеға тақстан білден көстен сетихилақ жонден атын сүгәғі жылылар. Ондық бұла әде. Әте сарылы еті, да, Евдокия Гавриловна. Бұл мен әмейте балетін школын бітер дағам дей. Еті нағы әлбақты тұлықта. Мен төді әлбақты бірғығым бағар бұды. Мен ұй ем егін өйен бұл тұтсылбын толырон ең барын үйірінің бітіп біттіғым де. Оның күні бұл иелерге мәнің сананы атастығар дейін қаян да бар болуқтақ де. Мен Евдокия Гавриловнаның күтті құтырытағаты алғасқы білсен барымыд, ола қарақсылыққа бұл жағы бұл әкәсіп бетпет, мен оғым әметті балетінің жарықтыңдар болан. Онтың бұл Светлана Викторовна
Кэдэг бу боп ден атыллар ди байнары ха. Биллер киди бу го көстө жер төһө тапталды улап бута. Оны пулланы оны бетин санандара даганы кадары бете олуктак олуктак курдук болла. Дип тесилистек болан таксан улап бутантан бу янда. Вот хас би ди то саха кыргыттары керек болары бары кинини буланан интернетинен баны көрө хеджебут она настына бут. Эти онна ки биге ийете бәйтегер мәндәк уверенлес белдептән онтун олгон тухары тутагыҗан михе барта хатаны җаннар буллагыҗы онлык буллагыҗы аны хәнәсә була ийете огларын нәрә бар бакка төбәйте буллан таптыр һәбүлүр җылатыннан то огларга рәми холбур булар буллагыҗы һәндәй бит аноха бу эфир бит бихе ие булар җол дин анал биринен тагыста Алос долгутула, хау юрюлях техасев, онын боланын бейдин кытта болуын, интернетка бу инстаграмды нөңе көрі біле хыджың, оны бейхе ме темалары тәрі көрсе қадері.